Barati le babuhi ba lenaneo la Sesotho Sermons and Programs le amohelehile kajeno hoseng hona mme re sebile re ntse re ikopela tshwarelo bana beso ka hore ebe ha re a kgona ho bapala mmino hoseng, ha re a kgona ho bapala pale ya bana hoseng. Ntho tsa load shedding le ntho tsa setekgeniki di re bapetse ntho e ne re qala ho e bona hoseng mona. Ka nnete re tlameha le dule le re behile dithapelo bana beso. Ya mobe o bohale ka mosebetsi ona o etsang ona o etswang ke lona, o etswang ke rona bohle. Bana beso ehlile o a lwana, empa hee ka dinako tsohle God will always triumph. Morena Modimo o a hlola ke mona re kene moyeng motsheareng mona wa letsatsi. Ya tsatsing lena thero ke eo thweng ke ntwa ya sedula matswapong eo re tlo e fuwa ke moholo wa rona Ntate Moribe Lethapa. Ke enwa se ntse le mmona moholo, ba dumedise mono moholo ba utlwa o ntso utlwa. Kgotso e be le lona babui ba Kgabane mo YouTube ka stana le mona Facebook-ung re mmoho. Ntho e moholo ebile a sa e buile bohlokwa ke eno ya hore jwale ho tloha last week le se le tseba hore se re otla ka Facebook-ung le ka di le pedi bana beso. So feel free batho ba bangata ba ile ba re ha bana di-Facebook account, they would rather do it ka YouTube. Mme re se re leka ho YouTube le hona jwale we arrive both platforms ha ke bua le lona tjena, without taking nako e ngata ho senyetsa lona babuhi nako. Re ke tle ke qale ka thapelo ke behe moholo wa rona le lenaneo lena la rona tshebeletso ena motshehare matsohong a Morena Modimo ha re na ntse di hlotha. Ntate ya matla ohle, ntate wa Morena le Moloki wa rona Jesu Kriste, re inehela ho wena hoseng hona Jehova, ha o re file monyetla ona wa hore re nne re tswele pele ho sebeletsa re le bana ba hao ba mametseng mona, re nne re tswele pele ho tla ka pele ho wena, re tla mamela thero le molaetsa o re tshwaretseng ona letsatsing lena. Ya mobe re se re mo bone Jehova hore o se a lekile ka makgetlo hoseng hona ho sitisa mosebetsi ona wa hao, ho sitisa melaetsa ya hao ho feta bana ba hao. Empa re a leboha Jehova ka moya wa hao hana le nako. O ile nna wa re tsamaisa, wa tataisa, wa re etella pele, wa etsa bonnete ba hore Jehova re a hlola ka wena. Le hoseng hona ntate re inehela ho wena, re bua ka mohlanka wa hao Ntate Elder Moribe, o bue le dipelo le dikelello le maphelo a rona ntate, hore letsatsi le ha le fela re tle re re we have been truly blessed hore ebe re bile ka pele ho wena, re tlo mamela hoseng hona. Tsena tsohle re di kopa lebitsong le matla la Morena le Moleki wa rona Jesu Kriste. Amen. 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 Babuhi Ntate Moribe ke yena ya tla re fa thero. Moholo tswela pele ntate, Morena Modimo a be le wena. Ke lebohile haholo moholo wa ka. Babuhi ba ratehang ba Sesotho Sermons and Programs, letsatsi la kajeno letsatsi la 16 kgweding ena ya pele ya Phudufudu, mme sena sa 2020 se na le re boka ke hona mme re sa qala ho tsena se ntse ke kopa hore le hore ha re tla tswela pele ka mosebetsi ona. Ke kopa tshwarelo moholo. Okay, sound ya hao e se le beterenyana, sound ya hao e ne se ntle haholo. Utlwa ka e se le betere, tswela pele moholo. Ke leboha haholo moholo wa ka. Ke ne ke le moo ke reng ke kopa le nketsetse molemo o le mong babui ba Kgabane moo letlapeng la rona la Facebook le ka stana le ka marangrang moo ditabeng tsa YouTube
YouTube hore re sa qala mosebetsi ona lona le keletse molemo wa hore le nthapelle hore ditaba tse re tlang ho di bua tsena tse molemo di tswe di le jwalo ka tsela eo Ntate Modimo a di hopotseng ka teng, le horeng ke se ke be ka fana ka eng kapa eng eo e leng ntho e ka lahlisang dikelello tsa lona. Empa sefe le sefe se ke tlang ho se bua jwalo ka Morena Jesu a re ha bue a iqalla, empa sohle seo ntate a se tjhong wa se etsa. Le nna ka tsela e tshwanang ke kopa hore le nkeme nokeng ho ke ho be jwalo. Ke lebohile haholo ntate Letete, ke lebohile haholo ntate Seiso, ntate Mokuditi, hohle moo le ngwana teng, le wena ntate Kwantlane Molefi, hohle moo leng hona teng moholo wa ka. Morena a le etse hantle hobane le ka morao ho metjhini ho bona hore sena se a etsahala, mme Morena a le etse hantle. Kajeno lena re bua ka ntwa ya sedula matswapong. Ho batho be bang ba tseba nalane ya naha ya Lesotho e ka sitana le naha tsena tsa Afrika ena e borwa, ha ke tsebe bakeng tse ding. Empa rona ka ha re ebile moraonyana disebedisweng, ntwa di ile tsa ba teng tseo re neng re di lwana e ka sitana le ka majwe, le ka mafika, le ka matlapa, le ka ntho efe kapa efe. Ena eo thweng motho o sa lwana a sa bile a betsa le ka ditekesele, a sa bile a betsa le ka difalo, a betsa ka ntho e nngwe le nngwe eo a nang le yona. Mme taba ena ya ho lwana ntwa ya sedula matswapong empa e supa fela hore ho no sena nako ya hore batho ba ye ka matlong ha ntwa e lwana, empa ba ne ba dula methating mona, ba shebile diraha di tla, ba siile bana le basadi ka matlung, banna ba tswile ba eme ka mora mafika hore ntwa ha e lwana ba tle ba e hlanake, ba e lwane senna. Mme ntwa ena ba neng ba e le bommesa mohlwane, ba neng ba hlile ba lemohile ka ho fetisisa ntwa, ba ne ba e hlola. Bao ke batho ba neng ba dutse marumo a bona a tjhorile, kelello tsa bona di tjhorile, di tjhoretse ntwa. E se batho ba otselang empa e le batho ba fadimehileng. Ebe ke reng na? Lentswe la Ntate Modimo bukeng ya Baroma kgaolo ya 13 le bua le rona le re, rona re lokela hore re tsohe hobane ha re bana ba bosiu, ha re bana ba lefifi, re bana ba lesedi. Hobane Paulus o re jwale ena ke nako ya ho tsoha borokong bo boholo, hobane poloko ya rona e haufinyana le rona ho feta mohlang re neng re dumela. Ha re hloke ho otsela hohang, re hloka re fadimehe. Nako di mpe, dinako di a tshabeha, dinako ke tseo Daniel o ile a ho yena, kwaela buka eo wena Daniel, hobane ditaba tsa yona di tla sebetsa nakong ya bofelo. Jwale ha o fihla ka ho Johanne moo maoba Ntate Letete a neng a bua ka bona boprofeta ba hore buka ya Daniel ke buka e le nngwe le buka ya tshenolo, mme hore o utlwisise buka ya tshenolo e ka kgona o kgutlela moraonyana bukeng ya Daniel o lo sheba hore na hantle ho no thweng. Jwale Johanne Mosenodi o bona buka e kwetsweng, mme buka ena Allah ha bohloko a re e kwetswe, empa yaba lenyolo ile re ho yena, no selle, weep not, hobane konyana e hlabilweng ke yona e nang le matla a ho bula buka ena. Buka ena ke yane eo Daniel a ile a ho yena, kwaela buka eo. Ka mona ka ho Johanne ho thwe buka e butswe, the book is opened. Buka e butswe bana ba Modimo hore re tsebe, re utlwisise ntwa e kgolo eo re lwanang. Ntwa ena ke ntwa e sa qalang kae kapa kae, empa e qadile lehodimong hantle ka hare ho lehodimo.
empa Modimo wa rona ke a mo rata hobane lerato la hae ho rona ke le hlollang, leo a batlang hore bontsha hore ntwa e o santsa e hlotse. Bukeng ya Tsenolo kgaolo ya 12 re bua ka hore ho tloha ka temana pele Bebele se re yaba lehodimong ho hlaha mohlolo o moholo, e le mohlolo wa mosadi ya apereng letsatsi, kgwedi le tlasa maoto a hae, a rwetse hloohong ya hae mofapahloho wa dinaledi tse 12. E ne e le moimana, mme a hoa setse a le pelehing, a utlwa bohloko ba ho beleha. Mosadi enwa Bebele re e ne le mohlolo o nong o hlaha lehodimong, mme ruri ehlile ke mohlolo taba eo hobane ha hona motho ya ka aparang letsatsi, ha hona motho ya ka emang hodima kgwedi ya ba o bonwa a eme hodima kgwedi. Empa Bebele e hlalosa ho latela Malaki a kgaolo ya 4 temana 12 hore Morena Jesu ke letsatsi le nang le mahlasedi a ho loka ho lona, mme letsatsi leo ho thwe re ke re ikapese ka lona. Mme mosadi enwa o tshwantsha bana ba Modimo kapa kereke ba setjhaba sa Modimo se apesitsweng ho loka wa Morena Jesu, e seng se ilokafatsang kapa se itokafatsang, empa se lokisitsweng, se lokafaditsweng ke yena ka sebele. Mme ha o sheba bukeng ya Isaiah kgaolo ya 4, teng jwale ho bua ka basadi ba supileng, moo Bebele e reng ba tla ikapesa, ba iphepe fela ba tshwarane le monna le mong, ba re monna enwa mpa ba tlose nyatso, empe be le bona ba na le monna. Mme basadi bana ba supileng bana, ntho eo Bebele e hlalosang ke hore ke dikereke tse ngata-ngata tse tlabe di ipitsa ka lebitso la Morena Jesu. Ha ho thwe hlaha ka nqena ho thwe ke ya Bokreste, ha o hlaha ka nqena ke ya Bokreste, fela tsela eo ho sejetswang ka yona ke tsela eo e leng ya batho, ke tsela eo batho ba itshebeletsang ka yona, ena eo Morena Jesu a itseng le fosisa mangolo, tsela eo le neeletsanang ka yona, tsela eo le fetisetsanang ditaba ka teng, le fosisa mangolo a halalelang. Mme ba re tla iphepa le ho iphepa, mme tsela eo ba iphepang ka teng, tsela eo ba jang ka teng, hobane ba latetseng Morena Jesu ke yena ya ba fepang jwalo ka ha re ke yena modisa wa dinku, empa nku tsena tse ding tsona di re rona re tla iphepa, re tla ja ka mokgo re ratang ka teng. Mme ntwa ena ha e hlaha lehodimong, ho bonahala mohlolo ona o moholo. Ho thwe ha o ya pele ha o temaneng ya bosupa hona moo, ho thwe jwale ntwa ya ba teng lehodimong. Kgaolong ya 12 temana bosupa bukeng yona ena ya Tsenolo 12:7, jwale ntwa ya ba teng lehodimong. Ntwa ya ba kae ba bui ba kgabane? Lehodimong. Ha se mo motho wa ka hopolang hore ntwa e ka ba teng sebakeng sena seo ke qetang ho se bala mona lehodimong, empa ntwa e ile ba teng. Mme ntwa e sesosa sa yona ke sefena. Mikaele le manyoloi a hae a lwantsha Dragone. Mikaele ha o bala ka yena bukeng ya Isaiah kgaolo ke ya 12 temana pele, e re mehleng eo Mikaele kgosana e kgolo e emelang bara ba setjhaba sa heno o tla hlaha. Mme matsatsi a matswalo a tla ba teng ao a jwalo a sokang a ba teng ha e sale ditjhaba di ba teng. Mikaele jwale mona ho thwe o na le manyoloi, ebe ke mang Mikaele enwa? Ho latela Bebele ho thwe Mikaele ke ya lekanang le Modimo, lebitso lena la hae le bolela ya lekanang le Modimo. Jwale ho thwe a lwantsha Dragone. Dragone ho thwe le yona ya lwana, e na le manyoloi a yona. Ebe ho so etsahetse jwang mona? Ntho e etsahetseng ke yane morao mane hore noha ena mohlolo o mong hape temana ya 3, mohlolo o mong hape wa hlaha lehodimong e le wa Dragone e kgolo e kgubedu,
e nang le dihlooho tse supileng le dinaka tse 10 le meqhaka e supileng dihloohong tsa yona. Mohatla wa yona o ne o hulanya karolo ya boraro ya dinaledi tsa lehodimo, mme o ne o di lahlela lefatsheng. Mme taba ena ya hore nthwena e ne hulanya dinaledi ka mohatla wa yona, taba eo empa e supa fela thetso. Mme dinaledi tseo ho buang ka tsona mona ke manyoloi ao diabolosi a ileng a thetsa. Monna eo a bitswang Lucifer ka nako eo, Lucifer ke lentswe le bolelang light bearer, ya jereng lesedi. Yenwa ya jereng lesedi kgetlong lena kajeno lena ntwa e se le teng. Lesedi lena ke lefena le wa le jereng, ke lesedi leo ho thweng ha e sale ya botswa ka lona, ha e sale a botswa o na itsamaela mahakweng. Mohlomong re mathele ka pele bukeng ya Ezekiel kgaolo ya 28, moo jwale re hlalosetswang ke Ezekiel hore na monna enwa o ile jwang. Ezekiel kgaolo ya 28 ho tloha ka temana ya 11, yona e re lentswe la Jehova la boela la ntlela la re, mora motho etsa pina ya kodi ya malla ka morena wa Tire, o re ho yena, morena Jehova o re o no iponahaditse ho ba o phethehile, o no tletse bohlale, o phethehile ka botle, o no le Edene tshimong ya Modimo, o no apesitswe ka mahakwe a mafutafuta a bohlokwa. Jwale Bebele ya hlalosa moo, jwale qetellong ho thwe ho tloha ha e sale a hlaha, ho thwe o no le kerubimi e diphio tse otlolileng ya mosireletsi, ke ne ke o beile jwalo, o no le thabeng e hallang ya Modimo, o no tsamaya majweng a benyang, o nnile wa tsamaya ka metsamao e phethehileng ha e sale o hlaha, ho fihlela ha bokgopo bo fumanwa ho wena. Pelo ya hae monna enwa diabolosi ya ba ho fumanwa bokgopo. Ke mokgona ntate Modimo ya reng, ngwanaka mphe pelo ya hao, mahlo a hao a tle a kgahlwe ke ditsela tsa ka. Ntwa e lwanang ha ona kae kapa kae mo e lwanang, e lwana dipelong tsa bana ba batho, hobane ke hona moo e qadileng hona teng. E qadile pelong ya diabolosi, yaba jwale ha a dielwa lefatsheng, yaba taba ena e tla pelong tsa bana ba batho, o tshwaetsa batho ka taba tsena. Jwale Bebele e re o nnile wa tsamaya ka metsamao e phethehileng ha e sale o hlaha, ho fihlela bokgopo bo fumanwa ho wena. Bokgopo bona bo fumanwa ho yena jwang na? Satane ha bona tlotla iswa ho morena Jesu, hobane Bebele e re dintho tsohle di entswe ke yena, di entswe ka yena, di etseditswe yena morena Jesu, mme le kgumamelo ya manyoloi yohle, ntho tsohle di ne di boka yena. E ka tshwana le yena a lokela hore a ise reference ho morena Jesu, empa ha itjheba a sheba morena Jesu a hopola e ka ba lekana. Ha sheba thaba ya Modimo, a sheba trone ya Modimo, a bona ekare le yena a ka dula troneng eo. Ha o ya tshwana le morena Jesu, ha ho motho ya ka mmonang a ba phela. Bebele e re ha o motho a ka bona Modimo ya ba wa phela, empa enwa o na batla ho ipapisa le Modimo. Bebele e tswela pele re temana ya 16 re ka boholo ba hao ba kgwebo ya hao o tlatsitse bothata ba hao, mme o entse sebe se qadile ka diabolosi. Ka ba ka o leleka thabeng ya Modimo ka re o mo hlompholle, ko o timeditse wena ke robimi ya mosireletsi, o le majweng a benyang. Pelo ya hao e ne e kgomositse ka botle ba hao, o no bodisitse bohlale ba hao ka baka la bokgabane ba hao. Ke o dietse fatshe, ke hona ke o beile pela marena ho hoboswa. Satane, ntwa e kgolo, ntwa ena ya Feradilale, ntwa ena ya Sedulamatswapong,
o ntse a lwana le kajeno lena. Ha tjhetjhe, o lwana la ntwa e se mohlotse. Hantle o se a hlotswe empa o ntse a lwana le ona jwale. Mme seo a se etsang hona jwale ke ntho mona o thweng ke ho raya hwa pere e shwang, the kick of a dying horse. O sa lwana a betsa ka hohle hohle, mme ha tjhetjhe bosiu le motshehare Bebele re o ntse a puruma jwalo ka tau e batlang e ka moharolang. Mme letswalo ha le ka fihla ho motho o mo lahlela ka nqane, ebe motho o tlala dipelaelo ha tsebe gona o lwana jwang. Mme ntwa ena eo a e lwanang o entse lefatshe ntho e le nngwe o le entse ngatana, o lwana ka lona hobane o kgelositse ba bangata. Hobane Morena Jesu o re kenang ka monyako o patisaneng, hobane monyako wa timelo o hebehebe le tsela e yang hona teng e phatlaletse. Jwale o re ba fokolang ba kena tseleng ena e patisaneng, o re ba bangata ba kena tseleng ena e hebehebe. Mme mo tseleng e hebehebe ke moo ho tsamauang ka tsela batho ba ithatelang ka teng, empa tseleng e patisaneng, tsela eo ke Jesu ka sebele. Tsela eo ke Jesu ka sebele hobane ke yena a reng ke nna tsela, nnete le bophelo. Ha o ya ka tlang ho ntate ha e se ka nna. Jwale ntwa ena ya eba teng. Lengolo le tlatsetsang lena la Esekiele ke lengolo le hlahang bukeng ya Isaiah kgaolo ya 14. Hobane Bebele tsela eo thweng re bale ka teng, moya o hallang tsela a tataisang batho ka teng, ke hore re bale hanyane mona hanyane mane hore re be le kutlwisiso, hore mangolo ona a itoloke. Jwalo ka Timothea a hlalosa kapa Paulus a hlalosetsa Timothea hore ha o lengolo lohle kapa lengolo lohle le tlileng le susumeditswe ke moya o halallang wa Modimo, mme le na le molemo wa ho kgalema, wa ho laya, wa ho kgodisa, wa ho hodisa ka kgolo ya ho loka, hore motho wa Modimo a tle a phethe ruri mesebetsing e molemo. Jwale ka kgona re bale hanyane mona, re bale hanyane mane, e le hore mangolo ana a nna kgaqa. Jwale Paulus yena ke le ka hore Petrus yena hore ha o le boprofeta bo itlhalosetseng ka ho itlhalosetsa ha motho, empa ke ka tshusumetso ya moya hallang, batho ba hallang ba Modimo ba buileng. Jwale ha re sheba ho Isaiah kgaolo ya 14 temana ke ya 11, re tla qala ho yona le yona. Yona e re bokgabane ba hao bo akgetswe bafung le melodi ya diharepa tsa hao, tshenyane ke malao a hao, ka tlasa hao o apesitswe ka diboko. O ile jwang lehodimong phatlalatsane mora mafube, ka sekgowa e tla re how art thou fallen, O Lucifer, son of the morning. Jwale re e le go sentse re hlalosetsa gore Lucifer na ke mang, e re o ile jwang lehodimong phatlalatsane mora mafube, o gapaladitswe jwang fatshe wena mohlasela ditjhaba. Bebele e hlalosa hore na o ile jwang. Ntwa ena eo a neng a e lwana e seng ntwa ya dibetsa, e seng ntwa ya dikanono, empa ntwa ya thetso eo a neng a e lwana lehodimong, a kgelosa manyoloi, a batla ho kgelosa tlhaho yohle, a batla ho kgelosa lehodimo lohle. Empa itse ha santsane a rera sena, a santsane a etsa campaign, a santsane a hohela manyoloi a mang, ya Morena Jesu o re rao a ema tulong sa hae sa trone, a re ha ntho e jwalo e tla etsahala mona lehodimong. A ema a mo tseba, ho thwe o ne a theoha jwalo ka lehadima ha theoha lehodimong. Ke Morena Jesu a hlalosang a reng ke ne ke tadima Satane a theoha jwalo ka lehadima. Mme mona ho thwena o ile jwang lehodimong. Ha re utlwe taba yane ya pelo hape, temana 13 e re o no re pelong ya hao, ke tla hlwella lehodimong, ke behe trone ya ka hodima dinaledi tsa Modimo, ke dule thabeng ya phutheho pheletsong ya leboya. Ke tla phama hodima maru, ke be ke tshwane le mookamedi ya phahameng. Mookamedi ya phahameng ka ba ke mang na? Ke mang ya ka tshwanang le yena na? Isaiah o re ntshwareleng, o re ha o Modimo o mong, wena fela, ho latela Isaiah kgaolo ya 45, e re ke wena fela, there is none like you. Ke wena fela ya hlahisang botle, ya hlahisang kganya, ya hlahisang tshenyeho, mme ha o ya tshwanang le wena Morena Jehova. Empa monna ke enwa mona, lenyolo ke lena mona le re ke tla phahama jwalo ka mookamedi ya phahameng.
utlwana ke nyefolo e jwang, nyediso e jwang. Morena Jesu ha a ne a go wa fodisa, ha a ne a tshwarela batho dibe, ho ile a thwe o itshwantsha le Modimo. Mme hona jwale ha re bua, ho na le monna lefatsheng mona ya tshwarelang batho dibe, eo batho ba ipolelang dibe tsa bona ho yena. A tsuo e tshabehang na. Taba ena eo Satane a e bolelang mona, thetso eo o ineakantse hona jwale. Ha tle a totobetse hobane Bebele e re le lona lenyoli la lefifi le ineakanya le ikgakanya jwalo ka lenyoli la lesedi. Ha tle a le jwalo hobane batho ba ka mo elellwa, ba ka bona hore o ntsa a kgelosa batho le kajeno lena, empa seo a tlang ka sona ke hore o tla ineakantse a sebedisa batho. Morena Jesu ha ne a tsongwa jwalo ka ha mane Bebele bukeng ya Tshenolo e bua ka mosadi ya neng a lebeletse ngwana eo ho thweng drakone ile a mo hlasela. Nakong eo Morena Jesu ho thwe tlhahong ya hae Heroda o ile a batla ho mmolaya. E ne se Heroda ya neng a batla ho bolaya Morena Jesu, empa ke Satane e neng e batla ho bolaya Morena Jesu, hobane le kajeno lena e ntse sebedisa batho. Mme kajeno lena ha e sa sebetsa ka marumo, e se sebetsa ka bohlale, ka maano, ntho tse mona tseo a di sebedisang tse bohlalenyana ho latela yena, tse masenenyana, masene e kang a dinowa. Hona jwale tsena ho na le motho ya mo sebedisang. Ha re bona pherekano ena e teng lefatsheng mona e ngata ena, ho na le motho a le mong eo a nkileng lefatshe kgikgitha, eo Satane a ntseng a bua le yena hore etsa tjena, etsa tjena. Jwale ho thwe o utlwisisa ka hohle hohle, o utlwisisa dipolelo tsena tsa lefifi, dark sentences, ho latela buka ya Daniel. Bana beso, nnete ya Modimo e totobetse, nnete ya Ntate Jesu e totobetse, e teng mangolong mona e ka kgona re bale. Ho latela Daniel kgaolo ya 2, ge ke re bale tlong le nna Daniel kgaolo ya 2, re nkeng temana ya 23, Daniel 8:23, e re qetellong ya puso ya ona, ha ba etsa dibe ba se ba tlatsitse tekanyo, ho tla hlaha morena ya sefahleho se thata, ya bohlale ho lwa maano. Matla a hae a tla eketseha, empa e keke ba ka matla ao e leng a hae, mme o tla hlahisa ditshenyo tse makatsang, a atlehe, a etse, a timetse dinatla le setjhaba sa bahalaledi. Ka baka la bohlale ba hae, maano a tla atleha matsong a hae. O tla ikgomosa pelong ya hae, a senye ba bangata ba dutseng ka kgotso, a tsohele morena wa marena matla, empa o tla robakwa e seng ka letsoho la motho. Ntho yona yane Satana a ileng a etsa, eo thweng pelong ya hae o ile a re, ke tla phahama, ke be jwalo ka mookamedi ya phahameng. Utlwa le enwa mona na ho thweng, ho thwe o tla tsohela morena wa marena matla. Morena enwa eo Satane a ikgakantseng ka mora hae, ha hlaha ho bonwa morena wa lesedi. Ke karolo ya mokgatlo o ipitswang mokgatlo wa Jesu. Ke iphunya fela nthwena, ke iphunya ke sa tsotelle, hobane ke nnete ya lehodimo eo Morena Jesu a e tsebang. Bana ba Modimo, nako di fedile, ntwa ho lwana ya kgumamela, ntwa ya sedula matswapong. Motho mang kapo mang ya ka tjhetjha ntweng e, ha bo ke naheng. Lehlohonolo la yona ke hore ha re joina, re tsamaya re kena ka lehlakore la Morena Jesu, o sentse a hlotswe. Hobane mamela, ha re kgutlela bukeng ya Tshenolo, bukeng ya Tshenolo mane kgaolo ya 12, re emeletse taba e le nngwe. Temana ya 9 kgaolong ya 12 ya Tshenolo e re, mme drakone e kgolo e le noa ya kgale e bitswang Diabolosi le Satane, e thetsang lefatshe kaofela, ya dihelwa, ya lahlelwa ntle, ya dihelwa lefatsheng le manyoloi a yona.
Satane a dihelwa ntle, a dihelwa lefatsheng, a dihelwa ke Morena Jesu. Le manyolo ya Morena Jesu a lelekisa Satane, a mo tseba, a mo lahlela ntle, a hlolwa, a kwalla dikgoro tsa lehodimo. Ebe ha sana le monyetla. Temana ya 10 re jwale ka utlwa lentswe le leholo lehodimong le re, jwale ho hlahile poloko le matla le mmuso wa Modimo wa rona le matla a Kreste wa ona, hobane monqosi wa bana ba bo rona ya neng a ba nqosa pela sefahleho sa Modimo motshehare le bosiu o dihetswe. Ba mo hlotse ka madi a konyana le ka lentswe la bopaki ba bona, mme a ba ka ba re letho ka bophelo ba bona ho isa lefung. Thabang ke hona mahodimo le lona ba ile lefatshe ba leng teng, ho madimabe lona ba ile lefatsheng le lewatleng, hobane diabolosi o theowetse ho lona a halefile hampe, ke o tseba hobane nako ya hae ha e sa le kae. Wa lwana diabolosi. Mme ha lwana tjena, tanki Morena Jesu o hlotse. Mohlang a neng a re it is done, mohlang a neng a re it is finished, a re ho phethehile, a re topollo ke entse, ke mohlang a neng a hlola Satane. Mona mo thweng ke nowa ya kgale e bitswang diabolosi le Satane. Adama o ile a tshepiswa kgaolong ya 3 temana 15 ya Kgenese, a tshepiswa hore peo ya mosadi e tla kgoba nowa hlooho. Ha e sale ho lebellwa hore Kreste o tla tswalwa, o tswetswe Morena Jesu, mme tswalong ya hae o na tswetswe hore fela a tlo qeta diabolosi. Ntwa ena e kana Morena Jesu o e hlotse. Ke ka hoo a reng ba sa lwaneng le rona ba ka lehlakoreng la rona. Ebe o ka lehlakoreng le feng na? Moratuwa, ntweng e lwanang o ka lehlakoreng le feng? Ke ntwa e mahlakore a mabedi fela, mme le ka mehla ntweng ho jwalo fela. Ho na le lehlakore la sera, ho na le lehlakore le leng. Ebe o lehlakore le feng na? Na o re o fela o tiisa hore lehlakoreng la Kreste na? Haeba o lehlakoreng la Kreste, e tlameha e be le morena le mopholosi wa hao. Haeba ha o so be jwalo, mo nke hona jwale moratuwa, nka Morena Jesu hona jwale. Re shebile corona hona jwale, re shebile ka ke ntwa. Re shebile ditaba tsa bo New World Order hona jwale, re di shebile ka ke ntwa. Ntwa e kgolo e teng ka mora taba tseo. Ntwa e kgolo ke yo Satane a e lwanang le bana ba Modimo. Ntwa eo diabolosi a e lwanang le Morena Jesu. Mme mokgethi ntweng ena ke nna le wena, hore na re kgetha Jesu kapa re kgetha diabolosi na? Ha re sa nke Morena Jesu, automatically se ntse re nkile diabolosi. Mme Morena Jesu re bona ke eme monyako ke a kokota, e kare ha utlwa o tla bula ke lalle le wena le nna. Mme potso e kgolo ke hore na o lehlakore lefe na? O lehlakore lefe la ntwa na? Lehlono le leholo ke hore hlakore la Kreste le se le hlotse, leo ke o memelang ho lona mmui ya kgabane, hore tloho ngwaneso, nka Jesu, nako e fedile. Jesu o atla haufinyane, o tlo tla galata, mme ntwa ena e lwanang e tla enamolwa ke yena mohlang a tlang. Ha hona motho ya ka enamolang, ha hona moetapele ofe kapa ofe ya ka namolang ntwa ena, empa Morena Jesu ke yena a ka enamolang mohlang a tlang. Mme ke a o mema hle, ke a o mema, monke ka jeno lena, monke e le morena le mopholosi wa hao. O keke wa ikwahlaya, you will never regret taba ena eo ke o bolelang yona. Nka Morena Jesu e le morena le mopholosi wa hao, hobane diabolosi ntwa e se mohlotse, ha sana sebaka lehodimong. Mademona a hae, manyoloi ya hae ha ana sebaka lehodimong, mme o lwana bosiu le motshehare hore e mong le mong wa rona
a tle ska ya kganyeng ena eo a e tsebang hantle, kganya e re etseditsweng. Empa tanki Modimo le Morena Jesu o lwana ka hohle hohle, lehodimo le lwana ka hohle hohle bosiu le motshehare, ho romelwa manyoloi hore a lwane a le ka lehlakore la rona a re lwanela. Le ha re robetse bosiu, Bebele e re lenyoloi la Jehova le la rapela ba mo tshabang le a ba sireletsa. Neng kapa neng o ntsa lwana, le hona jwale o ntsa re lwanela Morena Jesu. Ke a o mema ntweng ena ya sedula matswapong, ntweng ena ya feradilale, ntweng ena e mpe ka ho fetisisa, ntwa ena e mahlo a mafubedu, ntwa ena e tshabehang, ebe o ka lehlakore le fela yona na. Ke a o mema, ke lakatsa hore hona jwale ha re tlo etsa thapelo, hohle mo shebeletseng ditaba tsena o di bohile o le hona teng, le wena o ke o iketse thapelo. Mme taba e le nngwe fela eo re e batlang, eo re e kopang, ke hore re tle re be teng ka lehlakore le nepahetseng ha Kreste a tla, re beha tsohle tlasa lentswe la thapelo. Ke a rapela hona jwale, ntate ya mosa ya lokileng ya lehodimong, babuhi ke bana ba kgabane, ntate ke bara le baradi ba hao, madi a tswile bakeng sa bona, le bona taba e reng ba mohlotse ka madi a konyana ke taba e leng ya bo bona le bona. E ba le bona, ema le bona ntate qholotsong tsena tsa bophelo bona ba kajeno. Re beha lefatshe ka kakaretso boemong bona boo Satana le shubileng. Ha hona motho yo thung wa ikarabella tabeng ena ya corona, empa ho ikarabella Satane ka boyona. Monqosi wa bana ba batho ya dihetsweng, ntate lwanela bana ba hao, lwana Morena, itlotlise. Re tla boela re kopana le bona hape nakong e tlang. Re kopa o re fe monyetla wa re arole ditaba tsena tse molemo ho fihlela o ba o hlaha ka maru a lehodimo. E molemo Morena mo thuse hore a etse qeto e le hlono, qeto ya ho tsamaya le wena o le Morena le Mopholosi. Re siya tsohle matsohong a hao ntate ka lebitso la Morena Jesu. Hlonofatsa bohle ba bohileng ditaba tsena ka lebaka la Kreste ra rapela. Amen. Babuhi ba kgabane, re lebohile, Morena a letse hantle mme a itlotlise. Ke lakatsa hore ha e le mona ke se ke entse thapelo, ke lebohe yena monnane wa Modimo ya hlahang mona ntate Thapelo Letete. Ke leboha ka ho fetisisa mosebetsi wa hao ntate. Ke leboha le wena moholo wa ka, moholo Seiso Mokediti, hohle moo leng hona teng. E ka sitana le wena moholo Kwantlane Molefi, baholo ba ka ha ke sile malapa a lona le nakong ena hore Morena a letse hantle ka ho nkema nokeng ho fihlela mosebetsi ona ke ba ko phethetse. E ka sitana le babui bohle, ke ile ka kopa hore ba tle ba mpehe thapelong hore ke tle ke bolele nnete ena Morena Jesu e le jwalo ka tsela e leng ka teng. Morena a letse hantle, ke a leboha. Amen. Re a leboha ntate moholo Moribe ka molaetsa wa hao o timely o ntshitseng o fuwe ke Morena Modimo hore o arolelane le rona, mme re leboha ka bosebeletsi ba hao moholo wa ka. Ka nako ena ke nako yane eo ke batlang ho sheba fela na ebe dipotso di teng kapa di-prayer requests. Jwale ke ntse ke bala leqephe lena, re nne re hopoleng hore morao tjena se re etsa both YouTube and also le ka Facebook ka mona. So do go and subscribe, ra kopa le subscribe leqepheng that YouTube channel ya rona ya YouTube. Dipotso na di teng, tsela nnete bophelo ke Jesu fela, ntate Modimo re thuse. None like God, he won't be a deceiver if he came in horns. Iphunye moholo wa ka, ke ntse ke bala di-comments tsa rona ko mona. God bless you, my elder, for the precious message you have bestowed. Thank you, man of God. Re a leboha ntate Letete for always inviting us to this platform of divine words of life.
Ke bona eka ka nako ena dipotso ha di o bontsha hore o beile ditaba tsa Morena Modimo ka bokgabane moholo wa ka hoseng hona. Mme ka tsela ena re ke lebohe lona babuhi for always supporting us, for always being with us ka dinako tsohle. Lenaneo lena ha e se ka lona le ne ke la e ba teng. Morero ke hore fela ho sebeletswe lona qetellong ya letsatsi tle re iphumane kaofela re le hae lehodimong. Ha ho dipotso kajeno mme re boka Morena Modimo. Ka nako ena ke ho lona salang hantle babuhi ba rona ho fihlela nako e tlang ha re teana, same time same place. Morena Modimo a nne a le boloke. Amen. Haleluya.